Nĩ watinda mũsyaĩĩsya mwendwa wa kalivu nthĩnĩ wa mesa itũ ya vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30. Nyie nĩtawa Mercy Kitaka. Ũla ũkũnengelea maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda, na ĩndĩ twamba ũkũnengelelya amwe katĩ wa ala twĩ namo mesanĩ itũ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Nthĩ yonthe kwĩthĩwa na mũthenya wa kũlilikana mũthenya wa kĩthito kya kũvetanga mang'alata. Mũmbunge wa Yala Hassan Omar kũkũlya mũtongoi wa Azimio Raila Odinga ndakatwaĩĩsye maandamano. Sukulu wa Mũsinĩ Primary ũla wĩ Yatta wĩ mũisyonĩ wa kũvingwa kumana na myako mĩkũũ na mawĩthyũlũlũko mathũku. Na kyathĩ kya Mũtongoi TV na Mũtongoi FM kũya kauntinĩ ya Kitui kĩ kya kũtema na ĩthoka. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya ĩngĩ tũkwatĩanĩe Facebook nĩ Mũtongoi TV. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nthĩ nĩyavikĩa kwĩthĩwa kana yatanĩa kũkitana na nzaa na kũvetanga kwa mang'alata. Ene nthĩ ma Waita Mwingĩ mainatiĩlwa na ĩtina kũtanĩa mũthenya ũũ, na vala makũlw'a maendee kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko, aka nĩmakũlw'a mekĩe vitii na kwĩthooea itheka, vala kĩlungu kya 71 ĩũlũ wa ĩana kya itheka kauntinĩ ya Kitui nĩ sya aũme. Minista mũvĩanĩ wa mawĩthyũlũlũko Soipan Tuya na ũla wa kĩthĩo na ũtalii Penina Malonza nĩmavikie nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ kĩla kĩvikĩtwe nĩwe Caleb Kyalo. Nĩ mũthenya wa kũtambũa mũnyao na mang'alata kana World Desertification and Drought Day, sukulunĩ wa sekondalĩ wa Waita kũya Mwingĩ ya Katĩ kauntinĩ ya Kitui, nĩvo minista mũvĩanĩ wa mawĩthyũlũlũko Kenya Soipan Tuya, minista maũndũnĩ ma nyamũ sya ithekanĩ na ũtalii Penina Malonza, Ngavana Julius Malombe wa Kitui, vamwe na mwĩĩtu wa mũsumbĩ Charlene Ruto, mavulana na ene nthĩ kũtambũa mũthenya ũũ. Soipan Tuya, waziri maũndũnĩ ma mawĩthyũlũlũko Kenya, nĩwathuthya ĩũlũ wa ngwatanĩo sya silikalĩ sya kaunti na silikalĩ wa katĩ kũkwatĩanĩa kũsũvĩa mawĩthyũlũlũko na kũolanga mang'alata, ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ mũwandu Penina Malonza, minista mũvĩanĩ wa nyamũ sya ithekanĩ na ũtalii. These celebrations, let us work together as county governments, national governments, and various partners, hata makanisa, Mheshimiwa Governor. We need to bring our churches on board. Watu wa Kitui, nataka kuwaeleza mambo ya kuhifadhi mazingira yetu sio jambo la siasa, sio jambo la kusema hiyo ni jukumu la serikali. Kila mmoja wetu ako na jukumu. Nani anapenda kuishi katika jangwa? My ministry will also take an ecosystem restoration and rehabilitation approach in dealing with drought and desertification. Na nataka niseme leo ni siku ya maana sana katika wizara yangu. Huyu mama Soipan asipoangalia mazingira, sina tena ndovu, sina tena mambo ya pori. Kwa hivyo tutaangamia. Kwa hivyo nataka kumshukuru sana kwa ajili ya kuangalia miti ili ndovu wangu wakule na sisi tuanze kukamua kwenda pale. Kavindanĩ kau nake, Ngavana Julius Malombe nĩwaweta kana silikalĩ wa kaunti ya Kitui nũiĩte ũtee kĩmanza kya milioni 300 nthĩnĩ wa bajeti ya mwaka ũũ na mwaka ũsu twathi nthĩnĩ wa mũvĩa wa mawĩthyũlũlũko ila syĩtha siitetheesya kũolanga mang'alata na kũkitana na mũnyao. Kũu nake Charlene Ruto akĩkũnĩa mavava ũĩthya wa nzũkĩ. Mazingara. This year's budget tumeweka 300 million Kenya shillings katika Ministry ya Environment, ambao inaangalia haya mambo, and out of that 350 million is for planting trees alone. Looking at this year's theme of the World Desertification and Drought Day, the theme is Her Land, Her Rights. We saw it fit as a foundation to bless 10 women in this community with beehives. As a beekeeper myself, I've come to fully identify beekeeping as a viable source of income. The hives are ready for occupation, so all the women need to do is place them in a conducive environment, preferably next to a water source and a place where the bees can get some. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Nake mũyumbe wa Yala Hassan Omar nĩwamwenda mũtongoi wa kyama kya ODM Raila Odinga na ndongoi ingĩ nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya Azimio la Umoja sikatate kũtũngĩĩa maandamano ĩngĩ kwĩthĩwa mũtalatala wa ilovia nũnavĩtũkĩthiw'e mbungenĩ nene. Omar nũkũweta kana yu Azimio nĩyaĩlĩte eteela ũsakũani mũnene wa mwaka wa 2027 nĩ kana mavikĩe kũsindana na Kenya Kwanza. Twĩkwatĩanĩe nake Angelina Mose. Kitu muhimu siku ya leo. Hassan Omar nĩwamwenda Raila Odinga na ndongoi ingĩ ngwatanĩonĩ ya Azimio maeke kũtĩsya ene nthĩ o vamwe na silikalĩ kũtwaĩsya maandamano nĩ kumana na mũtalatala wa ilovia kũvĩtũkĩthw'a mbungenĩ nene. Aweta kana ũu wĩthĩĩtwe wĩ mũtuo wake wa kũtĩsya mĩatĩanĩo kavindanĩ kala wasindwa. Raila Odinga ni mzee wetu na hatuna shida naye, kila siku nasema, lakini tulimshinda katika election. Awache tufanye kazi. Tukishinda ni maandamano. Akasema kwamba vile finance bill imepita, pia atakwenda maandamano, mass action. Mzee, tumechoka. Nĩwamwenda Raila kweteela nginya ũsakũaninĩ wa mwaka wa 2027 nĩ kana mavikĩe kũthimana nĩ ngwatanĩo yĩva yĩ na vinya. We are a democratic society. Tunakushinda katika uchaguzi. Tunashinda kura ya bunge. Kwa nini unaenda maandamano? Ngojea 2027 kama unafikiria sisi hatuna umaarufu, simama na sisi tena. That is democracy. Deliberately and consistently unajaribu ku-undermine democracy na institutions za Kenya. Ĩngĩ nũkũweta kana ndongoi nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya Azimio yaĩlĩte kũendeea kũmũtũla mũtĩ Mũsumbĩ William Ruto, nĩkwĩthĩwa mũtalatala ũũ wa ilovia nũnavikĩie kũvĩtũkĩthw'a mbungenĩ nene. Aiweta kana yu ene nthĩ nĩmaĩlĩte kwĩyũmbany'a kwona maendeeo ala makũvikĩĩa kũetwe nĩ mũtalatala ũũ. Ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ Seneta mwoloote kyamanĩ kya UDA Miraj Abdullahi, aitũla mũtĩ imwe sya ndongoi ngwatanĩonĩ ya Azimio kwa kũvũthĩsya silikalĩ ya Mũsumbĩ William Ruto. Ile finance bill is a hustler budget. Imehakikisha kwamba hustler amelipa, hajalipa kodi ambayo inamdhalilisha. Na tumekusanya pesa ili hustler apate afya ya bure na hustler apate nafasi ya kupata na kumiliki nyumba. Na William Ruto leo amemshinda Raila hands down. Na sisi kuna watu wengine kama Wamuchomba wamewapigia kura, sio? Lakini sisi hatuiti Wamuchomba kumdiscipline, lakini wao wanaanza kudhalilisha watu wao. Mimi zangu ni pongezi kedekede kwa kuweza kufanikisha kupitisha mswada wa finance bill. Na zaidi ni kwamba sisi kama Wakenya tumekubaliana ya kwamba urais ni taasisi ambayo ni taasisi endelevu. Kwa hivyo yale yote ambayo William Samoei Ruto, rais wetu, ameweza kuyarithi, madeni mazuri, mabaya, hata vifo vya Shakahola, ni jukumu sahihi la William Samoei Ruto kuhakikisha kwamba katika utawala wake hakuna Shakahola nyingine itapatikana. Kavindanĩ kau, mwene kĩvĩla wa kĩnandũ kya amũika Fatuma Baraya nĩwamakũlya amũika kwosa mĩkovo ya Hustler Fund o vamwe na ya Youth Fund nĩ kana mavikĩe kwĩyendeesya kĩ-ũkwati. Himiza vijana kutoa mfano wa Hustler Fund. Tumeona kwamba tangu Hustler Fund imeanzishwa, watu wengi wameweza kusaidika, kuanzia vijana, kina mama, hata kina baba, si ndio? Kwa hivyo hii Hustler Fund haina tofauti na Youth Fund. Hii changamoto ni kwa vijana kwamba munaweza kuchukua Hustler Fund na mumejipanga, mumeweza kuona vile inawaendeleza biashara zenu kuzikuza. Vile vile ningewahamasisha kuwaomba kwamba msiogope, muje muchukue na Youth Fund, mujalize, muweze kujiendeleza. Ndongoi ii syaneenea ngalĩko sya Mvita kavindanĩ kala meethĩwa maivingũa ĩkundi ya Mombasa Links, na ĩla nĩ ĩkundi yĩseũvĩtw'e nĩ amũika nĩ kana kwĩyũkĩlya kĩ-ũkwati. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Na ĩndĩ maũvoo kuma kauntinĩ ya Masakũ nĩ kana sukulu wa Mũsyĩnĩ Primary ũla wĩ Ndalanĩ kĩlio mbunge kya Yatta nũkũnĩwe nĩ metho ma kũvingwa kwa kwĩtha ũte na myako mĩlũmu na o ĩngĩ myako ya vata ta syo amanyĩw'a na alimũ ĩtina, kana amanyĩw'a na alimũ ĩtina wa ilasi kwĩthĩwa syĩ ngũũ mũno na ingĩ kwĩthĩwa syaomboangiwe nĩ mbua. Mwalimũ mũnene wa sukulu ũyũ eweta ta maminĩte kũnewa notisi ya kũvingwa nĩ mũvea wa ũima wa mwĩĩ. Na vala asyai ma sukulu ũyũ mekaĩla mũyũmbe wa kĩlio mbunge kya Yatta Robert Basil kũlikĩlĩĩla na kũmetaana na thĩna ũyũ. Mwandĩki witũ wa maũvoo Ben Mũsaũ nũkomanie na mwalimũ vamwe na asyai ma sukulu. Asyai ma sukulu ũyũ wa Mũsyĩnĩ Primary meweta ta ũndũ wa kũsengy'a kwona sukulu ũyũ ũlekeleletw'e, na nĩ sukulu wĩna myaka mingĩ, ĩndĩ wĩna myako mĩkũũ na ĩte mĩlũmu. Maiweta kĩsio kĩĩ ta kĩthĩĩtwe na ambunge kauta, ĩndĩ sukulu ũyũ ndwĩthĩĩtwe ũitetheka na mĩlati ya silikalĩ kwĩsĩla kĩnandũ kya CDF. Na ukweli, sukulu ũyũ wavingũiwe mwaka wa 1998 na ũyĩendee nesa. Project ila inatũĩte vo myaka ĩla yĩ navu ĩtina sya CDF nĩkwatya sukulu witũ ũina benefit ya ũndũ vaĩlĩte. Ũu nĩw'o ngũkũlya, ngwenda ũkũlya mũjumbe witũ Honorable Basil aconsider sukulu wa Mũsyĩnĩ Primary nthĩnĩ wa mwaka ũũ, nĩ kenda tũkavikĩe etha tũtonya akĩwa ilasi modern na ilasi itonya kwĩtha itonya accommodate syana sitũ nesa. Ilasi sya sukulu ũyũ syĩwetwa ta syavalũkie kumana na mbua, na ila itiele ta syĩ na wonzu na nĩ mũisyo kwa amanyĩw'a o vamwe na alimũ. Appeal to all the well wishers ala matonya kũtũtethya ta sukulu, ma come in matwakie, ilasi sitũ nĩ nthũku mũno na sila itaomboka, itavalũka, kũũmĩsya syana, tũkesa kwĩthĩa no tethĩwa na maũndũ mate maseo. Kwoou nũndũ wa kũ ensure safety ya syana, nĩthĩĩtwe ndi appeal kwa well wishers, including mheshimiwa witũ MCA, Bwana Kitaka, no nĩ approachĩte CDF so far. Nĩtĩnekalile nthĩ na asyai na tasisya tũtonya kwĩka ata. Nĩvo tĩnaisye no twambĩĩie project ya kwaka kĩlasi, twake ilasi ingĩ nĩ kenda syana sitũ sikavikĩe kwĩtha syĩ na vandũ vaseo itonya ũsomea. Na kwa kĩtumi kĩu, vaa yu nĩna project ya kwaka ilasi ilĩ, ila nĩsiendee ũmũnthĩ nĩsivikĩte nthĩnĩ wa lintel, place ya lintel, na twĩna hope kana kuma kũvikĩa next week nĩtwĩtha tũineena ngewa ya kwĩkĩa kilasi isu kĩala, kenda nao sukulu witũ ĩkavikĩe kwĩtha wĩna ĩvuso ya ũvingũa. Asyai aya meweta matambya moo ma kũvikĩla silikalĩ nene kwĩsĩla mũyumbe wa kĩlio mbunge kĩĩ kya Yatta Robert Basil ta methĩĩtwe maitula o na ĩtina wamo kũmũkaĩa. Sukulu ĩno, nũndũ sukulu ĩw'ae tete ya Kenya, ngĩsya kana nĩ ya Kenya, nũndũ building ila syĩvo nĩ sya before. O na yu tũilyĩ syana syĩ na nzika nĩkwĩthĩwa ila syĩ mbatũku, syala syĩlyĩ ũu kũkua kĩseve. Na yu tũkatw'ĩka tũkwĩsa kweteela vala kĩla tĩnooniw'e nĩ mbua ĩvinda ĩla yĩnaĩ vo. Twĩtha tweteele ndenja o tũmyende methonĩ. Ũtethyo ũla tũtonya ũkwata twĩkwetye mũno mũno vyũ. Kuma nĩ gavana no wĩw'ĩte kĩĩo kitũ, lakini naku mũnene Basil tiakwona, na nĩtwakayie. Twaneena letiũnĩ tiakwona. Ĩndĩ twendete va? Nĩtũũkaya wĩ vala ũĩ ũtũlilikana ta twĩ andũ maku. O kavindanĩ kau, mwalimũ mũnene wa sukulu ũyũ nũkũweta ta maminĩte na kũkwata notisi ya kũvingwa kwa sukulu ũyũ kuma kwĩ mũvea wa ũima wa mwĩĩ nĩ kwondũ wa kũkosa myako ya vata. Itavalũka. Syo ona sya syana nĩ nthũku vyũ. Ona nĩtwanengiwe statutory notice nĩ kuma kwa mũvea wa ũtheu, nũndũ wa kwĩthwa tũina syoo, syoo sya syana sitũ siilye naĩ, syoo sya alimũ siilye naĩ. Kwoou nĩkũlasya kwa well wishers ala mena ũtonyi malikĩle nĩ kana ĩndĩ wĩthĩe nĩmatũnenga ũtethyo wa mĩtũkĩ nĩ kana tũikese kwĩthĩwa na mbanga sya syana. Yuyu ene ianda sukulunĩ ũyũ nĩmamwenda mũyumbe Robert Basil kwosa ĩtambya ya mĩtũkĩ kwĩtaana sukulu ũyũ kumana na thĩna ũyũ. Ngwenda ũkũlya mũjumbe witũ, Honorable Basil, aconsider sukulu wa Mũũsinĩ Primary nthĩnĩ wa mwaka ũũ, nĩ kenda tũkavikĩe etha tũtonya akĩwa ilasi modern na ilasi itonya kwĩtha itonya accommodate syana sitũ nesa. Atongoi maitũ onthe, kuma MP kũyũvikĩĩa mũsumbĩ witũ wa nthĩ, tĩsisyei nĩ kenda tũkavikĩe etha tũtonya ũũngamya tũtonya ũũngamya sukulu ĩyo nesa, na tũtonya ũmakĩa ilasi ila syaĩlĩte. Kĩla tũisyoka tũivoya ilasi, tũsyoka tũvoya alimũ, twĩna thĩna alimũ, silikalĩ ĩtũsisye, tũnenge alimũ, nũndũ twĩ avinyĩĩkĩku na kwĩna nzaa. Na ĩla mũsyai wooke, weeva mũsyai, ĩva mwalimũ, nake evanga va ena thĩna. Ũyĩthĩa complain thĩna walika wa mũsyai na mwalimũ. Kwoou. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma vaa Ndalani, kĩlio mbunge kya Yatta, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Tyo nthĩnĩ wa maũvoo makonetye kĩsomo nĩ kana ĩtina wa silikalĩ ya kaũnti ya Masakũ kũnyaĩĩkya ilovia sya basarĩ wodinĩ syonthe 40 sya kaũnti ĩno, yu memba wa mbunge ya kaũnti ya Masakũ kuma ngalĩkonĩ sya Kangundo ya ĩũlũ, Matthew, nĩwendaa ene nthĩ ala matinaĩkwata basarĩ methĩwe na ũmĩĩsyo nĩkwĩthĩwa ve na mũvango wa kwongela ilovia isu ĩvinda yĩngĩ ĩkuvĩ yũkĩte. Matthew aweta kana ve na monyungunyĩsyo katĩ wa ene nthĩ kũkonĩa ũnyaĩĩkya wa ilovia isu, na ve vata ene nthĩ makaelewa kana vai amwe avathũlwe nthĩnĩ wa ĩseso yĩĩ ateo ĩtina wa kaũnti ya Masakũ kũkwata ilovia ala matanavikĩwa nĩmekwĩthĩwa mayĩikwata. Tũelew'a mbeange nĩwe Boni Mũtĩsya. Matthew Ndunda, ũla nĩ memba wa mbunge ya kaũnti ya Masakũ nthĩnĩ wa wodi ya Kangundo ya ĩũlũ, aineena na ene nthĩ nĩwaweta kana ve vata monyungunyĩsyo ĩũlũ wa kũnengane mbasarĩ makavetwa kwĩ ene nthĩ. Vala waweta kana ve amanyĩw'a amwe manakwata ilovia sya mbasarĩ, ĩndĩ angĩ kũlea ikwata. Aiweta kana kĩnaĩ kĩeleelo kya kwĩany'a ilovia ila inaĩ vo, na mweinĩ ũkĩte, silikalĩ ya kaũnti ya Masakũ kwĩsĩla ũtongoi wa ngavana wa kaũnti ya Masakũ nĩmekwĩthĩwa mainyaĩĩkya ilovia ingĩ sya mbasarĩ, kwĩthĩwa inokĩte o nini, namo matanavikĩa na kũikwata, ĩndĩ ala mausũĩtye makavikĩa na ikwata. Kwĩ andũ meũlalamĩka, lakini nenda ũmũchallenge na kũmwĩa atĩlĩlĩ, ithi inokie through governor, ai lodge ila ũnanenganaa. Na kĩla sukulu ĩnosawa between syana ilĩ na syana itano. Nĩ kana wĩse kwĩthĩa kĩla sukulu nĩyamba kwĩthwa yĩ part of representation, ĩla ĩvinda yĩĩ tũnenganaa bursaries. Kwoou twĩ na wĩkwatyo mũĩkĩĩonĩ wa Klĩsto. By the end of the month, kana kyumwa kya kelĩ kya mwai, twaselewa mwai ũũ, nĩtwĩthwa tũinengana ila ingĩ itialĩte sya syana sya day school na boarding. Bora wĩthwe wa applyĩte. Ketha no applyĩe, be sure you are going to get your bursary. Vau amenda ene nthĩ kana amanyĩw'a ala me imanyĩsyonĩ sya ĩũlũ vamwe na ila sya kĩũvundi methĩwe na ũmĩĩsyo. Kwĩthwa mũvango ũla wĩvo ilovia syoo sya mbasarĩ ivanĩwe kũka mweinĩ wa kenda. Na twĩnengana 3,000. Kwoou nĩtũnambatisye ndeve kuma 2,000 to 3,000. Ma university na college, let them be patient. Sukulu syoo nĩ mbinge. University, college are closed until mwei wa kenda, nĩw'o tũketha tũimanenga syoo. Kwoou tũendee na kũmĩanĩsya na tũisũvĩa nĩ kana ũnĩ tũvike na kwona nesa. O ta ũu nthĩnĩ wa ndambũka syake sya ũnengane mavalũa ma syana kũsyawa nĩwamenda asyai meketĩkĩle kũnengane ilovia kũkwata mavalũa aya. Weta kana nĩ wĩa wa atongoi kũtetheesya asyai kũkwata mavalũa ma syana kũsyawa. Mendekaa kavindanĩ kala amanyĩw'a meũlika masukulu na asyai aingĩ makuaa ĩlungu yĩasa mayĩsa kũkwata mavalũa aya. Na wendeesyo witũ mũno mũno nĩ kwa mwene nthĩ. O tondũ twaminie kũmũtavya kana tũkamũnenga birth certificate mana, nenda ũmũ challenge ndikese kwĩw'a mũndũ ũkwĩtw'a mbesa kĩsionĩ. O tondũ mwanengie kula mana, nakwa naisye nĩmwosea birth certificate mana, nũndũ document ĩmwe yaĩle kũtũmĩa mbee wa 3,000 ikamĩlatya Masakũ, na ĩndĩ kwambĩĩsya kũthĩnĩkĩa vaa ti vaya. Twa issue birth certificate vakuvĩ 600, twĩ na target o ila tũendee na kwĩka, nĩtũendee na ũthuthya andũ maitũ maendee na kwosa birth certificate, na ũmũnthĩ twanengana over 600. Nĩ mbikĩa vu nĩtũnenganĩte around 1,700, 1,700 kuma ĩla twambĩĩsye kũ issue birth certificates. Na amwe ma asyai ala mavikĩa na kũkwata mavalũa aya ma syana kũsyawa maendekethya maovisi ala mavikĩaa na ũnengane mavalũa aya mathengeu isionĩ sya ndũanĩ, kwĩthĩwa matũmĩa ilovia mbingĩ kana masaa maingĩ ĩla maendete kũkwata mavalũa aya kaũndĩnĩ ya Masakũ na kũndũ kũla kũngĩ. Kujia birth certificate ya watoto yangu nimepata na nimeshukuru, na naomba pia hizi maofisi zikuje karibu na sisi, na imenisave kama 6,000 na hata pia kwenda Machakos, na ninashukuru sana, na aendelee na kutusaidia ndio tuende mbele na mbele. Ũendee na ũtwĩka MCA witũ wa Kangundo North, Kamwana Ndinjito kana Matthew Ndunda, nũendee na ũtwĩka nesa. Kwoou nĩvoya Ngai kwa ala mataaosa birth certificate, moke mose birth certificate, na kwĩanana nũndũ ngwĩw'a mbĩkie, no ta ngũthiongela mwana ũngĩ nĩke. O ta ũu nĩwamenda asyai nĩmo mavikĩaa kwĩyumĩlya kwosa mavalũa aya kavindanĩ kala mathengeea isionĩ sya ndũanĩ, kwĩthĩwa maikũlya ĩla matanona mavalũa moo kũĩkĩĩthya kana mainaĩa mokonĩ kana o kũndũ kũngĩ. Nĩngwenda ũthuthya andũ makwa, ĩla birth certificate syoka, endeew'ai nĩ kũka mũka collect. Initially, vaa ve na over 200 birth certificate itaaoswa, na yu ingĩ ningĩ itonya ũtiwa vaa. Na ĩla siendeea na kwĩkala vaa, mũndũ nũkwĩsa kũlwa na kwambĩĩsya kwasya birth certificate yake ndyaũka. Kwoou nĩndonya ũkũlya mwene nthĩ wa Kangundo ya North, w'onthe wa apply birth certificate ajaribu oka ovisinĩ asye kana yake nĩyaumie. Kuma Kangundo ya ĩũlũ vaa kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Twĩ nthĩnĩ wa kaũntĩ ya Masakũ nĩ kana ũtalo mũnene wa syana sya eĩtu ila syĩ masukulunĩ kĩvathũkany'o ma mũsingi na ma sekondari vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ nĩũendee na kũnyamaa mũno nĩ kũkosa tũtaũlo twa mwei twa aka, ũndũ ũla wĩthĩĩtwe ũetetwe nĩ kwambata kwa ngalama ya mĩkalĩle na asyai kwĩthĩwa matatonya kũũĩa syana syoo tũtaũlo tũũ. Ũũ nĩ kwĩanana nake MCA mwoloote mbungenĩ ya kaũntĩ ya Masakũ ungu wa kyama kya Maendeleo Chap Chap, Margaret Ndalana, na ũla aineena watongoesya ĩseso ya kana kũnengane tũtaũlo tũũ twa aka kwa amanyĩw'a sukulunĩ wa mũsingi na wa sekondari wa Kimutwa, vala waumya wĩtano kwa atongoi angĩ na andũ ma ngoo ya ũlau kũmũkwata mbau nthĩnĩ wa kĩthito kyake kya kũnengane tũtaũlo tũũ kwa syana kuma mĩsyĩ ĩla yĩimĩte ũkwati kana yĩna ũkwati mũnini. Nĩ livoti umanĩtw'e nĩwe Daniel Mwongela. Two, three. Margaret Ndalana ndaneenea sukulunĩ wa Kimutwa wa sekondalĩ nũmbũla kana ũtalo mũnene wa eĩtu nũendee na ũthĩna mũno nĩ kwosa tũtaũlo twa aka kana pads, vala wendaa atongoi angĩ mamũkwate mbau kĩthitonĩ kya kũnyaĩĩkya tũtaũlo tu kwa eĩtu ala maendee na ũthĩna nũndũ wa asyai moo kũendeea na ũkũnĩka kĩ-ũkwati. Nĩnesililye kũtethya kelĩtu kaitũ ka kelĩtu, nũndũ eĩtu maitũ nĩmatũmĩkaa mũno, makaĩma ũthi sukulu ta mĩthenya ĩtano ĩla mena periods. Na nyie neesilya kuma 2013 nĩmatetheesye kũmanenga tũtaũlo tũũ nĩ kana matonye kũsoma masomo moo ma ĩkoti ĩla kwĩna mũtiani kana o kĩlasinĩ. Nĩnĩendee kwĩka kuma 2013, na nĩw'o Ngai anengete vinya. Ĩndĩ kĩla naĩle kwĩka, nĩnaĩle ũneena na spika witũ wa Machakos County Assembly atonye ũtũtetheesya na education committee nĩ kana tũtonye ĩkĩa budget ya eĩtu maitũ, tũtonye ũmatetheesya sukulu. Nũndũ nĩnĩsĩ kĩndũ kĩĩ kĩ vinya, na syana sitũ iitonya, nũndũ nitũmĩkaa naĩ ila site na tũtaũlo tũũ o vala nesĩile. Na nĩtũngĩa Ngai mũvea, nũndũ nyie nũnengete vinya, na nĩnĩendee ũmatetheesya. Na ndikũlya ngavana witũ Wavinya Ndeti na silikalĩ yake tũkĩle tũtetheesye eĩtu na Seneta Kavindu, nũndũ nĩ seneta wa Machakos County, tũtonye ũtetheesya eĩtu maitũ matonye ũthi sukulu, maikakose kũthi sukulu nũndũ maina taũlo ii. O ĩngĩ Margaret nĩwaelesya kana nũkwĩtha ndathiũũka masukulunĩ me kĩvathũkany'o vaa kaũntĩnĩ ya Masakũ kũtetheesya kana ka kelĩtu, ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ Susan Nzige kuma ngwatanĩonĩ ĩmwe ĩte ya kĩsilikalĩ ya Maendeleo Mapya Grassroots Initiative. Sukulu mbingĩ, ngai Mũmbũnĩ ward, na ngoka Kĩmutwa ta three times, na nasyoka kũũ Kĩmutwa nĩtonye ũsherekea na eĩtu aa, nũndũ nzyaĩtwe Kĩmutwa, no ũmũnthĩ nĩna birthday, nĩnĩvikisye myaka 60, na nasya nũke twĩsanĩe nĩ namo, na ndimanenga pads wĩthĩe matonya ũthi sukulu, na ĩnamanenga mĩtĩ, kĩla mũndũ avande mũtĩ wake ũla ũkang'ithasya nĩ kana mũtĩ ũsu ũtonye kwĩana. Toka Maendeleo Mapya Grassroots Initiative. Madhumuni yetu leo hapa ni kutembelea mtoto wa kike, msichana wa kike. Tumekuwa tukifanya programu hii kwa mashule kadhaa kwa sasa, na tunaletea wasichana sodo, tunawafanyia mentorship na pia tunafanya menstrual health awareness. Tumezunguka kwa shule kadhaa, tukapata wasichana wako na matatizo sana, hasa kupata sodo. Ndio maana tukaonelea ni vizuri tuwe tunatembea kwa mashule, tuwapatie na pia tuweke pad banks, ndio mwanafunzi akipatikana na hedhi wakati ako darasani, mwalimu anaweza kumstiri nayo mpaka wakati wa kwenda nyumbani. Aa nĩ amwe ma asyai ala makathĩĩe ĩtambya yĩĩ maikũlya atongoi angĩ maendee na ũkwatĩanĩa na Margaret Ndalana kũtetheanĩsya na syana sya eĩtu ila walany'o woo wa masomo ũendee na kũlikĩlwa. Nami kama mwalimu wa shule ya Kimutwa nashukuru sana Mheshimiwa Ndalana kwa kutuletea hizi towel za wasichana. Sisi kama walimu tunapitia mangumu sana. Napata mwanafunzi amekuja shuleni, kwa bahati mbaya ile siku zake za mwezi zinafika akiwa darasani. Yule mtoto ni uhakika Huyu mwanafunzi hawezi akasoma akiwa na ile the confidence, she lack confidence. Huyo mwanafunzi siku yote, hata kama atakaa shuleni, kwa sababu amejichafua, atakaa na matatizo mengi pale darasani. Kũlya kwĩsĩla ũtongoinĩ w'onthe ona wa silikalĩ ya Kenya, kũla kuma ũtethyo, ũtethya mwana wa mwĩĩtu. Ngai amaneenie na imakiita, nĩ kana matethye mwana wa mwĩĩtu, nĩ kana atonye kũsoma, nũndũ ũnĩ wa mũndũ vate kĩsomo ndwĩ vo. Silikalĩ yitũ ĩkavikĩĩe na ũlilikana mwana wa mwĩĩtu yĩ vala yĩĩ, ĩkalilikane mwana wa mwĩĩtu, kũvikĩa mwana wa mwĩĩtu akokĩlw'e akatw'ĩke kĩndũ, nĩkwĩthĩwa syana sya eĩtu o na ti syo itumaa kwĩthĩwa itasumbĩka. Ũsumbĩ no wĩthe wĩ wa mũndũ mũka, na ũsumbĩ no ũkose kwĩtha wĩ wa mũndũ mũka, nũkwĩtha mwĩĩtu ũũ ti mũtw'ĩke. Amanyĩw'a mbee wa 70 nĩmatetheka na tũtaũlo tũu na matananĩa vamwe, ũndũ ũmwe na kũkwata ũtao kuma kwa ene syanda kĩvathũkany'o ungu wa ngwatanĩo ĩno ya Maisha Mapya Grassroots Initiative. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Kĩmutwa, kauntinĩ ya Masakũ. Na nĩ livoti ĩsu yake Daniel Mwongela ĩtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ wa mbee. Tũisyokethĩa twĩthĩwa tũikunĩkĩla maũvoo kuma kauntinĩ ya Makueni. Ndũkathi vaasa. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya ũima waku. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na ndawa syĩkĩwe ũkunĩkĩli wa kĩ-science kũĩkĩĩthya nĩ sya ũvosya na syĩ na ũthũ mwĩĩnĩ waku. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, kwalw'a nĩ malenyu na arthritis, kũlea kũsyaa, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ na maũũ angĩ. Nĩtũthokaa kwaku kĩla kyumwa. Wa kwambĩlĩlya twĩthĩawa Masakũ, Kĩbwezi, Makĩndũ na Kabati. Wa kelĩ twĩthĩawa Mombasa, Kathonzweni, Nũngũnĩ na Zombe. Wa katatũ twĩthĩawa Matuu, Mwingĩ na Matilikũ. Wa kana twĩthĩawa Kitui, Emali, Seikuru na Ikanga. Wa katano twĩthĩawa Wote, Kasikeu, Tala na Voi. Wa thanthatũ twĩthĩawa Ilovi, Mũlolongo, Kambu, Mũtomo na Kyuso. Tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0711222333 kana 0780709900. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Seũvya maisha na insurance. We nĩwĩsĩ kana life insurance policy nĩ ya vata nĩ kũtetheesya kwĩsũvĩa vamwe na andũ maku? Ĩĩ nĩ insurance ya ĩvinda yĩasa, na mũndũ nĩũĩvĩaa kwa ĩvinda yĩasa na nĩtetheeasya ĩvinda yũkĩte ya thayũ. Mũsyĩ waku wĩ ũsũvĩonĩ ethĩwa ve ũndũ ũkethĩwa. Ũvoo ũũ waetwe kwaku nĩ Insurance Regulatory Authority, IRA. Bima bora kwa taifa. Nĩnaũthokya ĩngĩ nthĩnĩ wa mesa itũ ya vilingi wa maũvoo. Mũnini wa Chancellor kĩmanyĩsyonĩ kĩnene kya University of Nairobi, Professor Stephen Kiama, nĩwakũlw'a kwĩkĩa mũvango wa ũndũ kũtũmĩka kwa kĩtheka kya eka 12,000 kya kĩmanyĩsyo kĩĩ kĩla kĩ kĩsionĩ kya Kibwezi kũya kauntinĩ ya Makueni, kĩla kĩthĩĩtwe kĩ mawĩkalo kana kĩteũtũmĩka kwa ĩvinda yĩasa na kĩvĩndũkĩte kwĩthĩwa kĩ mawĩkalo kwa nyamũ sya kĩthekanĩ ila syĩthĩĩtwe iinyamasya ene nthĩ kĩsionĩ kĩu. Nĩwaneena kana ũũ waneenwa nĩwe mũyũmbe wa Kibwezi ya ũthũĩlonĩ wa sua Mwengi Mutuse kavindanĩ kala wavika sukulunĩ wa mũsingi wa Utafiti kwa kyathĩ kya umya vala waweta kĩtheka kĩĩ ta kyaĩlĩte kũtũmĩka kwambĩĩsya ũvonge wa kĩmanyĩsyo kĩĩ. Mwandĩki witũ wa maũvoo Kennedy Mũlinge ena maũvoo asu. Kujinyoosha kidogo. Nĩ nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ kya aumĩa sukulunĩ ũũ wa mũsingi wa ũtafiti, ũla wambĩĩwe nĩ kĩmanyĩsyo kĩĩ kya University of Nairobi, na wĩkalĩle eka 8 katĩ wa eka 12,000 sya kĩmanyĩsyo kĩĩ. Kyathĩ kĩla kyakomany'a vamwe mũyumbe wa Kibwezi West Mwengi Mutuse, MCA wa kĩsio kĩĩ kya Kĩkũmbũlyo North Jackson Mbalu, na mũnini wa chancellor kĩmanyĩsyonĩ kya University of Nairobi, Professor Stephen Kiama. Vala MCA Jackson Mbalu wavingũa ũneeni kũkonya kĩtheka kĩĩ aiweta ene nthĩ ala makĩkalile ta mathamie kĩthekanĩ kĩĩ nĩ kana kũnenga ĩvuso kwa kĩmanyĩsyo kĩnene kwakwa kĩsionĩ kĩĩ. Ĩndĩ vandũ va kĩĩ kwĩkĩka, kĩtheka kĩĩ ta kyatiiwe nyamũ sya kĩthekanĩ kwĩkala na kwambĩĩsya kũmanyamasya. Vaa enda Professor Kiama kũsukumĩa ũvonge wa kĩmanyĩsyo kya University of Nairobi kwambĩĩw'a kĩthekanĩ kĩĩ. The people who gave this land, and that some died in Masongaleni, they gave because they wanted a university to be here. They wanted just not to be just land. They wanted some activity to go on. But today we have elephants inhabiting our land. We have hyenas eating our animals. And you know, we used to be an institute. It was downgraded, downgraded. Now there's no even sign of showing university. We only have a primary school. Professor Kiama, that is not what we wanted. I would wish that this is taken there because actually the locals wonder whether we should not take this land back. Because if it is not doing what you're supposed to do, we should be farming it. Ũneeni wa Mbalu ũikwatwa mbau nĩ ũla wa mũyumbe wa Kibwezi West Mwengi Mutuse, ũla etĩkĩla kana ti laisi kwambĩĩsya kwa kĩmanyĩsyo kĩsionĩ kĩĩ oyu kwa oyu. Waweta kĩmanyĩsyo kya University of Nairobi ta kĩna ũtonyi wa kwambĩĩsya kĩmanyĩsyo kĩnini o mbola kũsomethasya amanyĩw'a na ĩtina kwĩsa kũkyamya kũtw'ĩkĩthya kĩmanyĩsyo kĩnene. We know you can't get a full-fledged university before it is incubated. But then, if it is never incubated, you will also never get. So we want to request that we start from somewhere. I know universities are not doing well budget-wise, and there we can support. And I know also there was a moratorium to stop expansion of universities. But this is a very special case because we started even before some of the universities that have been created. Si ndio namna hiyo? Now, so we will find a way. And we want to request for your goodwill as our sponsor. We want to request for the goodwill of the University of Nairobi, the council, and yourself as the Vice Chancellor, the executive of that university. Tuongee na ministry, tuongee na serikali wakati huu. Vaa Mutuse aendekethya Professor Kiama kwa kĩmanyĩsyo kĩnini kĩla waĩle kwambĩĩsya ta kyaĩle kwĩthĩwa kĩthĩnĩkĩa maũndũ ma ũĩmi ta nzĩa ya kũkitana na thĩna wa nzaa ũla wĩkũmbĩlaa isio sya Kibwezi. Mutuse aiweta kĩĩ ta kĩtonyeka kwa ũlaisi kumana na kĩtheka kĩĩ kya eka 12,000 kwĩtha kĩthyũlũlũkĩtwe nĩ mbũsĩ ilĩ, ũla wa Kibwezi na ũla mũnene na ũla ũtang'alaa wa Athi. Wa kwambĩlĩlya ũkĩte Mutuse aiweta ta ũkũandĩkĩa Professor Kiama valũa wĩna mawendekethyo aa nĩ kana kwambĩĩsya ĩseso yĩĩ rasmi. Part of this land can also be used for the national food security agenda because we have 12,000 acres. We are going to Galana Kulalu. We are looking for lands huku kwote. Sasa si hii pia university, hii ni university, the university has a faculty of agriculture, very qualified people, others who are being trained. Mto huko hapa, if we have money, then tupatie University of Nairobi ikuje ikuze chakula hapa out of the 12,000 acres. And so it is something that I will be proposing to you. I will be proposing to the government. We see how we can now take advantage of our current foods, because the president, I think foremost on his agenda, after food security, after housing is food security. Professor Kiama, ũla eaneenie mbee wa Mutuse ndanakwata ĩvuso ya kũsũngĩa mawendekethyo aa vala nthĩnĩ wa kyathĩ kĩĩ Mutuse wanengana mũvothi wa silingi 400,000. Ndilivoti ya Mũtongoi TV kuma Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Na ĩndĩ kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo, kĩsese kya Mũtongoi TV nĩkĩthĩiwe na kyathĩ kĩnene kauntinĩ ya Kitui, vala tũtanĩie mwĩthukĩĩsya na mũsyaĩĩsya witũ. Namba nene ya ene nthĩ nĩyumĩlilye, na ũũ nĩw'o kwĩilye. Na ĩndĩ livoti yũmbanĩtw'e nĩwe Onesmus Kyalo. Ĩtina wa kĩsese kya Mũtongoi TV na FM kwatha mashambiki kũmaete ndanzi Kitui mũkawanĩ wa Parkside Villa, ũũ nĩwĩsie kwĩanĩa na yatiwa ta ngewa ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Kyathĩ kĩla kĩtwaĩwe mũkawanĩ ũũ kĩ kya ũtemana ĩthoka, wathi kuma mwini kũthi ũla ũngĩ, solo syĩ ngwatange nĩ aini aa ng'ũva ĩlembetanĩ ya Ũkamba, evo Ken wa Maria kana wa Nzanze mwene, Kativoi na ĩkundi yake ya Chaume Boys Band, Alex Kasau na ĩkundi yake ya Nguoni Lovers Lovers, na ĩndĩ Kĩthungora Maima mwene, makwaĩthya mĩkunzu mbaka kye. Wĩenda kyaũ? Kĩla kĩseo, sema ngitĩ. Kyathĩ kĩĩ kĩeleelo kĩnene kwĩ kũtananĩa na mashambiki kwondũ wa kũkwatĩlĩla kĩsese kya Mũtongoi TV vandũ va myaka 2 vate kũleela na kũtw'ĩkĩthya Mũtongoi kĩsese namba 1 ĩlembetanĩ ya Ũkamba kwa kũkwatany'a Mũkamba, kũmũsomethya, kũmũmanyĩthya o ũndũ ũmwe na kũmũtanĩthya. Namo mashambiki mavikie vate kũleela kwona atangaasi ma kĩsese kĩĩ kya Mũtongoi TV na FM ala methĩĩtwe makwete itho na kũtũ kwa Mũkamba kwa alũma. Aya. Sawa. Mwenda mĩthoko. Nĩmũkwenda mĩthoko. Nĩmũkwenda mĩthoko. Ũla ũkwenda t-shirt kwoko yũlũ. Kwoko yũlũ. Kwete. Nije! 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 Aye. Ũla twĩnengana ata? Ũla ũkwenda twĩkya moko yũlũ. Okay. Ũyo. Aya. Ũyo. Ũyo, mũkani. Ũyo, ũyo, ũyo. Ũyũ. Oya. Nenda ũkũlya ĩ. Ve mũtumĩa ũkaa wa katano na wa kyumwa. Mũtongoi. Etawa ata? Etawa ata? Amba kweka. Eka. Etawa. Kula. Ngoja. Ngoja star. Toto. Nĩ mwa. Aya. Aya. Eka. Nayo ndanzi maimĩkwata ũndũ vailye kĩlũmyo, aivingũa kyathĩ na kũkwaithangya mĩkunzu nĩ Alphonse Kioko Maima mwene. Aililinga masaa make jukwaanĩ mbee wa mashambiki na atangaasi ma Mũtongoi TV, amatanĩthĩtye kyaw'o. Junior, ona, Kiambu kiambĩte, Kiambu kiambĩte, silo silo, silo silo, akianga. Wa kelĩ, aivũĩla nĩ Ken wa Maria na mũtindo wa kipekee kũtanĩthya ĩkomano. Na nũndũ yu nĩnavulanisya kumbevi. Na nũndũ yu nĩnavulanisya kumbevi. Nĩũtaimĩa wala masaa wĩthũka. Nĩũtaimĩa wala masaa wĩthũka. Nĩkwĩthĩwa kwĩkya mũsũngi nĩ mwĩso yu. Na ĩndĩ wa katatũ nĩ ũla mwene syathĩ Alex Kasau na ĩkundi yake ya Nguoni Lovers Lovers. Kĩsinga kyu kĩ mwaki, kyoka namo. Nguoni Lovers Lovers. Ĩkwatile, nĩmambĩĩa yu. Ũlũndũ, kase, ndĩsĩ imoko. Aivinga ũkwatangi wa mĩkunzu, Ben Mbatha na ĩkundi yake ya Chaume Boys Band. Ngela, nũndũ ndakethĩwa nĩ mina ndamusya nĩngelekyo. Syĩthwa syosie na kwona masala ngativo. Tondũ mbumaisya kwa ithina syona ngĩ mataina. Keka nĩ mũndũ wanengele syĩthĩwa ngeũkie. Mashambiki ala matanavika mũkawanĩ ũũ kwĩyonea kĩĩ, namo mena ĩvuso ya kũsyaĩĩsya na kwĩthukĩĩsya ĩmwe kwa ĩmwe kwĩsĩla Mũtongoi TV na redio. Kyathĩ kĩĩ kĩĩthwa kĩ kya historia va ĩlembetanĩ ya Ũkamba kwa kũkomany'a aini aa ng'ũũ va ĩlembetanĩ ya Ũkamba jukwaanĩ ĩmwe na kũtanĩthya mashambiki masaa kauta. Ndĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Na ĩndĩ twĩ nthĩnĩ wa maũvoo makonetye kĩsese kya Mũtongoi TV, nĩ kana isese syaku ila wĩ vata nasyo mũno ya Mũtongoi TV na kameme ka Mũtongoi FM nisindie tasyo isese nzeo vyũ ĩlembetanĩ ya umĩlonĩ wa sua, isindie ta isese kĩla kĩna ũtũĩka na ũtaalamu matukũ aa kwa kwĩthĩwa na studio sya matukũ aa na kwĩthĩwa na app vamwe na kwĩthĩwa na ũtũmĩi mwaĩlu wa mĩtandao ya matukũ aa. Tũikũtũngĩa mũvea we mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV na mwĩthukĩĩsya wa kameme ka Mũtongoi kwa kũendeea kwĩthĩwa ũitũkwata mbau. Na ĩndĩ eka twone ũndũ maũndũ mailye nthĩnĩ wa award kana nthĩnĩ wa mĩthĩnzĩo ĩla ĩnenganiwe mũthenyanĩ wa ĩyo. You wanna tell us what Lower Eastern, who Lower Eastern? Lower Eastern region. Again, here we were looking at technological advancement, innovative content creation. And to offer the award to the winner, Director Sarah, would you please tell us who the winner in this region is? Mutongoi FM TV. Mutongoi! I saw you earlier. There you are. Round of applause for Mutongoi FM and TV. Karibu sana. Wero Television Services Limited. You're all the way at the back, but we will continue clapping until he makes his way up here. Yes, yes. They're a well-established studio with high-tech equipment, Android Mutongoi app, and online social media presence and content that features the youth, as we have said earlier. Excellent. Well done, Mũtongoi. Congratulations. Mũtongoi is kiongozi. Ni kiongozi. Aha. And there was even an app. Well done. Yes, there's even an app, yeah. Well done. Mũtongoi, yeah. You're the gold winners of the Kuza Awards 2023. Yes. Thank you so much. Na ĩndĩ spika wa mbunge ya kaunti ya Mombasa, Karub Kati, nĩwatũla mũtĩ ndongoi sya kyamanĩ kya UDA kauntinĩ ĩsu kwa kũvũthya mũtongoi ũla, kana ũtongoi wa ngavana wa kaunti ĩsu ya Mombasa, Abdulswamad Nassir. Aineena nĩwamenda atongoi kyamanĩ kya UDA kũmũnenga mwanya Nassir aikĩvikĩe kwĩthĩwa ayĩanĩsya mawatho make kwĩ ene nthĩ, aiweta kana maũndũ ma ũteti nĩmavĩtĩtwe nĩ ĩvinda. Mwandĩki witũ wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa, Angelina Musee, ena maũvoo asu. Spika mbungenĩ ya kaunti ya Mombasa, Harub Khatri, nũkũweta kana yu maũndũ ma kĩũteti nĩmatiĩtwe nĩ ĩvinda. Ayenda ndongoi kyamanĩ kya UDA na ila syĩthĩĩtwe ivũthĩĩsya ũtongoi wa Nassir kũmũnenga mwanya nĩ kana avikĩe kũanĩsya mawatho make kwĩ ene nthĩ. Ukweli usemwe, si ndio? Nimesikia wale viongozi wengine kule wa UDA, na naona kuna mwingine hapa anaitwa Samir, yuko hapa. Wale viongozi kila wakisimama, wao ni Abdulswamad, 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 Abdulswamad. Sasa, nyinyi mulikuwa mukilia juzi tu, hata mwaka haijaisha, munasema serikali ilikuwa ikiumiza watu, serikali ilikuwa ikiumiza watu. Sasa nyinyi muko ndani ya serikali, mulisema port ni yetu. Port ni yetu. Leo tuangalie Mombasa nzima, kuna kijana gani ambaye ameandikwa kazi? Kuna mtu yoyote ameandikwa kazi port? Nũkũweta kana kũvũthĩsya ũtongoi wa Nassir kũyĩvikĩĩa kũtethya, ĩndĩ nĩmaĩlĩte kũkwatĩanĩa na kũkitĩa amũika kũkwata myanya ya mawĩa nthĩnĩ wa mĩlati ya kĩselikalĩ. Badala ya hiyo time ya kuwaste kumtukana Abdulswamad, kaeni muangalie, museme hapa leo KPA tutapeleka watu kazi, bali hapa airport tutapeleka watu waandikwe kazi, kuliko matusi, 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 matusi. O na ũu wĩ vo, nĩwaweta kana ta mbunge ya kaunti ya Mombasa nĩmakũvikĩĩa kũmũkwata mbau Ngavana Nassir nĩ kana avikĩe kũmathũkũma ekali ma kaunti ĩĩ ya Mombasa ũndũ vaĩlĩte. Sisi tunasema tunamsupport Abdulswamad 100%. Manake kwa muda wa miezi 9 sahihi, nafikiri toka akalia ofisi miezi 9, tumeona mambo ambayo yale ameyafanya ni mengi sana, na nyinyi wananchi hamujui. Huyu bwana alivyoingia kwa ofisi, kulikuwa na mambo mingi pale, madeni, madeni mengine yaliokuwa. Leo miezi 3, tuko mwezi wa June, hatujapata pesa for the last year, pesa ya miezi 3 hatujapata katika county kutoka national government. Wananchi huwa hamujui mambo hayo, lakini Abdulswamad Sharif Nassir amejaribu. Mshahara leo wafanyikazi wote wanalipwa on time. Mambo mingi sana ambayo anayafanya huyu bwana na huwa hapendi kutangaza. Ũu wooka kavindanĩ kala selikalĩ ya kaunti ya Mombasa yeethĩwa ĩyambĩĩsye program ya maũndũ ma ũiiti sivitalĩnĩ mũnene wa Coast General, mũlati ũla kũvikĩĩa yuyu wandĩkĩthĩtye ene nthĩ 15,000 na NHIF. Kyeleelo kĩnene ne kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ ala matetonya na ma ũkwati mũnini nĩmakwata ũiiti ũla waĩlĩte masivitalĩnĩ. The Mombasa Care Program is going to allow access of healthcare to about 15,000 indigents. And if you look at that, as far as the family members are concerned, that is about six people. It is going to extend to about 90,000 residents of Mombasa. I think that, Your Excellency, is a remarkable achievement, and I am told, you have told me that you are going to extend it every quarter further and further. The boundaries are going to be pushed. Nassir nũkũweta kana kyeleelo kĩnene kya selikalĩ ya kaunti ya Mombasa nĩ kwona ene nthĩ mbee wa 100,000 nĩmaandĩkĩthw'a twĩvikĩe mwaka wa 2027. Ĩngĩ Nassir nĩwavingũe ĩseso ya medical camps sya mana nthĩnĩ wa ward syonthe syĩ 30. Nia yangu na nia ya serikali ni kuwa tunataka familia 15,000, na ikifika mwisho wa mwaka huu idadi iweze kuongezeka iwe ni familia 20,000. Mwakani hawa hawa 20,000 waendelee, tuongeze na wengine 15 na 20 wengine, na mwaka huo wengine hivyo hivyo, ili tuweze kuwa katika kaunti namba moja katika Kenya hii ambayo inajali maslahi ya watu wake kwa kuhakikisha hamna atakayeweza kudhalilika kwa sababu ya mambo ya maradhi. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Na ĩndĩ ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Mũvee mwanya kwa ala mwatambany'a nakwa nthĩnĩ wa mesa itũ ya maũvoo mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Nyie nĩtawa Masi wa Kĩtaka, na ũla ũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda, na kuma ngalĩkonĩ itũ tũkwendeea wĩthĩwe na kĩwĩoo kya kwaĩla.